Ыал ханны бары хаһаайыны дьигинэн ханны бары кэлбит киһи тиэргэнтэн гынар. Ханны бары хаһаайканыттан, конечно, эмиэ дьиэттэн кыаналааччылар. Өскөтүн онно дьулуһар талыһар буоллаххына, айын быыһыгар тэҥинэн олоро сатыыбын диэн санаалаах буоллаххына, оҥостуохха наада. Олбуору сөдө. Холобура манна туох уустук баар. Мин ыраастыыбын олбуорбун мэлитин. Туох баар бөх сыыс баар буолла барытын ылан бараҕаттаан кээһэбин. Мин ити олбуор тас оҥоһуутун этэ. Олбуор көстүүтэ. Тас оҥоһуутугар эмиэ оннук. Эмиэ оннук. Төһө холобура бэйэҥ баҕалаах буолаҕын, үчүгэйгэ баҕатыйаҕын. Төһөнү баҕаҕын оҥоруохха. Холобура дьэ манна бу олбуор таһын холобура бөх сыыс сытар буоллаҕына, төһө үчүгэй буолуой? Уопсайынан эдэр ыалларга эн бу олбуору оҥостор туһунан туох дьиэҥин этиэххин сөп? Көрө, олбуор диэн чэ киһи сиэркилэтэ, ыал сиэркилэтэ. Онон буоллаҕынаттан Саҥа киирэр ыаллар ыал хайаан даҕаны бастаан тиэргэнин олбуорун үчүгэйдик оҥостуохтаах. Онтон дьэ кэлин олбуор иһэ оҥоһуллан иһиэн сөп. Мин бастаан манна киирэрбэр бу маны олбуорбун бастаан оҥорбутум. Онтон дьэ ис өттүгэр киирэммин үллээн барбытым. Онтум наһаа үчүгэй быһыылаах. Туох туох даҕаны үүнээйини да бу хатыҥнарбын игин даҕаны биири да алдьаттарбатаҕым, буорту гымматаҕым, биир да лабааны тоһуттарбатаҕым. Олбуордаатыҥ да оттон барыта олбуор иһэ барыта туох да сүрдээх үчүгэйдик көстөр, наһаа үчүгэй буолар. Сөп чэ. Онон чэ мин ол дьоммор сэргэбэр бу бөһүөлэги бөһүөлэк оттон тас көрүҥэ диэн биһигиттэн тутулуктаах. Хас биирдии ыалтан, биирдии киһиттэн. Онон иһин дьиэбитин-уоппут үчүгэйдик көрүнүөҕүн, олбуор иһэр буолбакка эрэ, олбуор тастары уулуссабытын бэйэбит саатар туһаайан турар туохпутунан, границабытынан. Оччоҕуна да бөһүөлэкпин наһаа үчүгэй буолуо этэ, наһаа ыраас буолуо этэ. Киһи үөрэ көтө көрүө этэ. Онон дьэ баһаас иһин бэйэбит хотя бы бу территориябытын олбуорбутун наһаа үчүгэйдик көрүөн истиэн. Махталлаах дьыаланы оҥорбуккун. Ону билигин биһи нэһилиэккэ бу билигин пропаганда ыыта сылдьабыт. Ол иһин дьэ бары түөлбэлэринэн, бу биирдиилээн ыалларынаан кэрийэн дьон үлэтин түһэрэн, көрдөрөн, кинилэр үлэлэрин сыаналаан, өссө нэһилиэнньэҕэ тарҕатар былааннаахпыт. Ону быйаан дьэ үрдээх үчүгэйдик үтүгүннэрбитин иһин бу дьиэн уотун бэйэн бу эр киһи быһыытынан дьарыктанан оҕуруот дьарыгынан эр да киһи дьарыктанарын бу чахчы көрдөрдүн премьер. Онон маны пропагандалаан көрүөхтээх. Бу ыал билиҥҥи политика саамай ыал экономикатын сайыннарыыга саамай төһүү күүс. Онон олох маны халгы-халгы тур, өссө кэҥэт. Улахан баһыыбаны кытта өссө төгүл биһи ити этиилэргин дьоҥҥо эҥин атын ыалларга тиэрдэ сылдьыахпыт. Нэһилиэкпит биир үлэ ветерана Варвара Никентьевна Новгородова нэһилиэккэ биир бастыҥ, уопуттаах оҕуруотчут, киниттэн нэһилиэк элбэх ыала холобур ылан үөрэнэн, билигин бэйэлэрэ кыайа-хото оҕуруот аһын сибэккини арааһын олордор буоллулар. Варвара Никентьевна Новгородова сибэкки арааһын, оҕуруот арааһын олордубута хаһыс да сылын олордор. Кини ол да иһин элбэх быыстапкаларга улуус да, нэһилиэк да киэннэригэр кыттыыны ылбыта. Хатырык нэһилиэгэр быйыл дьиэ кэргэн киинэ үлэтин саҕалаата. Манна опыттаах ветеран учуутал, социальнай педагог Дарья Григорьевна Ядрихинская салайан үлэлэтэр. Дарья Григорьевна үлэтин оскуола оҕотун кытта үлэтин сыһыары тутан, дьиэ кэргэни ыкса билсэн, дьиэ кэргэн кыһалҕатын, инники сайдыытын кэтээн көрөн, ыал экономиката бөҕөргүүрүгэр үлэлэһэн эрэр. Ол курдук быйыл түөлбэннэн дьиэ үлэни сөргүтэн, нэһилиэк олохтоохторугар ыкса сибээһи тутан, төһө да ыарахаттары көрүстэр, ылсыһан үлэлээн эрэр. Дарья Григорьевна түөлбэ начальниктара уҥа илиитин курдук көмөлөһүннэрэн, кини үлэтин чиҥэтэн биэрэллэрин өссө туоһулуур. Түөлбэ олохтоохторо хас биирдии ыал барыта үтүктүһэн, кэлин сылга оҕуруот аһынан бэйэлэрин хааччынан эрэллэр. Маны таһынан кыайа-хото сибэкки ырааһын олордунар буоллулар. Нэһилиэк биир кэрэ көстүүлээх сиригэр паарканы кыйа олорор түөлбэ начальнига Мария Михайловна Корякина быйыл бэйэтиттэн саҕалаан олус элбэх араас оҕуруот аһын сибэккини араас суордун олордубут. Мария Михайловна кэпсиирин истиэҕиҥ. Үүнээлэрин тустарынан кэпсээрэ. Наһаа үчүгэйдик үүннэрбиккит тиэргэҥҥэ бүтүннүүтэ. Ийэ сатаа сылдьыбат кинэ үүнээйи бөҕө. Сибэкки буоллаҕына туоҕа арааһыттан хайаан сүүрбэ тоҕус отучча араастаах. Холобур Вена зеп диэн буоллаҕына сэттэ арааһа бар. Уонна туохта астралар тоҕус 11 араастаах. Уонна ити сибэкки сохранна настойчивый сибэккилэр. Уонна бу подсолнух декоративная. Красная солнышко, уонна лето диэн. Буола просто сибэкки курдук. Бу дьүппиэнинчэ бу боростой тоқта сиэмэннэн ылаллар. Сиэмэннэн саас ылаллар. Онтон календула, космея буоллаҕына ити бэйэтэ дьиикэйдэр онтон сыл аайы сиэбититтэн хаалбыттара ыһыллыбатаҕа даҕаны бэйэтэ үүнэн кэлэр. Уонна ити туохтар хаамай кыраһыабай сибэккилэринэн үчүгэйдэринэн буолаллар дьиэни дьиэ туохтара уонна баастара араастара Уонна ити дьиэ виноград диэн баар бу календула була холобур былырыын бу кайф бутун буоллаҕына ити бэйэтин Бэйэтиттэн бэйэтин бэйэтин туох сиэмэтэ хааллаҕына уонна бу манна туһахтар бааллар эмиэ бэйэтэ былырыыҥҥы сиэмэтэ түһэн хаалбыт уонна бу хризантема бүгүн үчүгэй баҕайы суорт этэ быйыл бу оҕуруот аһа буоллаҕына эмиэтэ арааһыттан барытыттан Хаппыста хайдах? Хаппыстан оттон быйыл үчүгэй туох түөрт биэс сыл хаппыстаба ранее да уутун буоллаҕына туох крантан хайа кутабыт Быйыл төһө элбэҕи ыыттын? Былырыҥҥа быйыл хаппыыста былырыҥҥытааҕар это былырыҥҥа хаҕабыт. Былырыҥ мөлтөх оҕус этэ. Хортуоппуйу була арыый кэбитэн улаайда биэрбиппит таххарынан кэбитэбит. Атын сиргэ муспатый? Оннук гына саҕалыктаан. Оҕурсу аа оҕурсу быйыл үчүгэй. Дордо үчүгэй. Бу былайһын били хаалан хаалбыт туохтар ыспытын бүтэйиһэн хопкунулаатык. Биһиги нэһилиэккэ элбэх бааһынай хаһаайыстыбалар үлэлииллэр. Бүгүн кэпсиир хаһаайыстыбабыт Баһыык Илья Ильич Прокопьев салайааччылаах бааһынай хаһаайыстыба туһунан кэпсиэхпит. Бу хаһаайыстыбаҕа отучча сүөһү, уонтан тахса сибиинньэ, куурусса, ону таһынан өссө кинилэр оҕуруот аһын дэлэччи ыһаллар. Үлэҕэ буспут-хаппыт, инникигэ талаһыылаах эдэр ыал буолаллар. Нэһилиэккэ биир улахан хаһаайыстыбалаах ыаллар. Дьиэ хаһаайката Валентина Никентьевна сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ дылы хаһаайыстыба, дьиэ, оҕуруот үлэтигэр сылдьар, ону таһынан өссө үүт сүүрдэр собуоту үлэлэтэн, үүт тутан сүүрдэн туттарар. Валентина Никентьевна сибэкки арааһын, оҕуруот аһын, сүбүөкүлэ, хаппыыста, кабачки арааһын үүннэрэр, кыһыҥҥыга дьонугар араас элбэх витамини хаһаанар. Нэһилиэк биир эмиэ кэрэ миэстэлээх түөлбэтинэн буолар. Эбэ күөл кыйа ханыылаһан түспүт эдэр, орто саастаах дьиэ кэргэттэр олорор Билии түөлбэтигэр кэлэбит. Бу түөлбэ олохтоохторо былырыын бэйэлэрэ инициатива көтөҕөн, көҕүлээччилэр олохтоохтор Дьяконов Владимир Лазаревич уонна Абрамов Михаил Иванович биир үтүө күн сүбэлэһэн баран, түөлбэлэрин эр дьоннорун түмэ тардан, сарсыардаттан киэһэ хараҥарыар диэри үлэлэһэн, водопровод тардынан, быйыл олус туһалаах эбит диэн практически көрдөрдүлэр. Оҕуруот аһын кыайа-хото ыстар буоллахха, уу олус наадалааҕын уонна таба туһаныахха наадатын өйдөөтүлэр. Билии түөлбэ устун ыалларга сылдьан кэпсэттибит. Бу түөлбэ начальнига Марта Васильевна Винокурова бу курдук кэпсиир. Хайдах быһыылаахтык эһиги уутун водопроводка таппыккыт туһунан кыргыттар. Былырын былырын сааскыттан сүбэлэһэн бараммыт, мунньахтаан бараммыт Владимир Лазаревич идеятынан санаммыппыт. Мунньахтыы олороммут бары сүбэлэһэммит, эр дьоннорбутун мунньаммыт, бары күн аайы тахсарга быһаарыммыппыт. Уоннаттан биир биир дьиэттэн хайаан да киһи баар буолуохтаах диэн быһаарбыппыт. Ол иһин хас күн аайы хара сарсыардаттан сарсыарда тоҕустан, хаамай хойутаахта тоҕустан тахсаннар үлэлииллэр этэ. Олор бүтүөхтэригэр киэһэ хараҥарыар диэри үлэлииллэр этэ. Ону Володя бэйэтэ баҕа өттүнэн били үүннэр үүнээйи үүннэрэр баҕалаах буолан бэйэтэ сыбааркалаан дьонноругар сүбэлээн биэрэн маннык тутун, инник тутун диэн сүбэлээн биэрэн бары кыралыын улаханныын бары көмөлөспүттэрэ уолаттардыын эр дьоннордуун. Инньэ гынан түргэн баайтык киллэрэн номнуо от ыйын ортотугар ортотун диэки дуу бүтэһигин диэки дуу уже уулаах этибит. Онтон бу иккис сылбытын туттабыт. Быйыл олох саас эрдэ баҕайы ууланаммыт наһаа үчүгэйдик обработкаланан барытын рассадабытын үчүгэй баатыгар бириэмэтигэр көрөн харайан улаатыннаран түөлбэ бу 11 ыала бары бары наһаа үчүгэйдик элбэтэн оҕуруоттарын бары кэҥэтэн быйыл ас үөл битэмиин баар диэммит оттон көрүнэбит уоннаттан бары бэйэ-бэйэбититтэн рассада ылабыт бэйэ-бэйэбититтэн атастаһабыт уонна ким билбэккэ ким сатаабакка сүбэлиибит онтон элбэхтик те биһиги үксүн аҕа дьоннорбутуттан сүбэлэтэбит уонна бэйэбит даҕаны кыра билэрбитин эмиэ. сүбэлээн биэрэбит. Аны туран быйыл быйыл күрэхтэһии курдук эбэтэр оттон бэйэбит ким элбэҕи олордорунан диэн эппиппит. Ол иһин буоллаҕына ити Ольга Ивановна бэйэтэ аҕыс суорт помидордаах, онутун билигин устуохпут уонна бу Матрена Ильинична эмиэ наһаа элбэх олордор, араас көрүҥэ барыта баар. Оннуттан быйыл бу түөлбэбит үчүгэй буоллун диэн барыбытыгар маннык подсолнух баар. Онтон хорохтор барыбыт диэн оттон үчүгэйдик сэдэх үчүгэйдик үүнүөхтээх эбитэ буолуо, ол гынан баран хорохтор генер почвалара наһаа туустаах буолан үчүгэйдик үүммэтэх быһылаах. Ол гынан баран бары үүннэрэ сатаатыбыт. Уоннаттан бары бэйэ-бэйэбититтэн саҥа тугу билбиппитин, саҥа тугу оҥороору гыммыппытын бары этэбит. Ону кэлэннэр көрөллөр. Кэлэн көрөннөр, интэриэһиргээннэр эмиэ оннук үтүктүөх буоланнар эмиэ быйыл эмиэ саҥаны ону-маны толкуйдуу сылдьабыт. Чахчы билигин бу дэриэбинэҕэ холобур этэллэр, Билии түөлбэтэ наһаа түмсүүлээх, наһаа үчүгэйдик халайар киһи баар диэн. Онуттан биһи миэстэммит үөрэр буоллахпыт дии. Уонна салгыы маннык өссө даҕаны кыһаллаҥҥын дьоҥҥун сэргэҕин. Уонна били туоххутун туһунан кэпсиэҥ этэ. Бу электричествоатын носуоскутун хайдах? Быйыл быйыл оттон ол туохтан салайааччыттан эрэ диэн буолбатах, дьонум бэйэлэрэ түмсүүлээхтэр, бэйэлэрэ дьаха идеялаахтар. Уонна инициативный баа дьон бэйэлэрэ интэриэстээх буолахтар. Дьонтон оҕолоох элбэх оҕолоохтор да бааллар, үлэтэ суохтар да бааллар. Онтон быйыл буоллаҕына биһиги сүбэлэһэн бараммыт бу водопровод таппыппытыгар Егор Николаевич хамнас көрбүтэ. Ол хаччыбытын уурунан бараммыт счетчик туохтаан бэрэбиэркэлэтэн оҥортороммут аннаратах моторбутугар ыйаабыппыт. Инньэ гынан буоллаҕына биир өттүнэн эмиэ үчүгэй буолуохтаах биһиги тугунан төһө киловатты эрийбитинэн онон хаччыны барытын кыттыһан төлүөхпүт. Хаччы төлөөбөккүт. Онтон оннук диэн Егор Николаевичтыын сүбэлэспиппит. Ону биһи бэйэбит эмиэ оттон оннук баҕалаахпыт. Ону өссө билигин өссө өссө төгүл ол боппуруоска бу түөлбэ Михаил Иванович уонна мин буолан киириэхтээхпит өссө биирдэ. Өптө билиэн буола теплица туһунан. Бу теплицэбин кэргэним Егор Егорович оҥорбута. Бу олох боростуой талахта. Талаҕы күһүн бэлэмнээбитэ уонна эрийэ тутан баран кыстаппыта. Кыстатан баран саас токуруйбут талахтарынан иилэн оҥорбута. Бу маннаттан биһиги расчеттаабыппытынан салапаан иэнинэ. Салапаан иэнин мэрэйдээбиппит уонна ол мэрэйдээбиппитинэн размердаах. Ону ылабыт даҕаны салапааны уһата тутан биһэбит. Биир эрэ шов буолар оччоҕуна. Онтон бу туохтара иннитэ уонна бу ойоҕоһо эмиэ биир салапаан, балтараа метр эрэ курдук салапаан киирэр. Онно скотч диэн абыраллаах тэрилбитинэн олус туһанабыт. Бу скотчунан маннык туттаран эрэ кэбиһэбит. Бүттэ. Уонна силлибэт иҥин. Силлибэт иҥнээбэт бу сайыны быһа турар. Уонна скотчтаабыт бу ба. Бу бу эрэ баар. Уонна булан бу сайыны быһа турар уларыппаппын да хайаабаппын да маннык турар. Уонна бу мантан туттарабыт уонна аллараа түттэ. Бүттэ. Онон дьахтар даҕаны киһи оҕолуун даҕаны иилиэн сөп эбит диэн мин толкуйдаатым. Уонна дьаха түргэ. Үчүгэй рациональный метод. Быйыл балаана үс сылбын туттабын уонна удачный миэстэҕэ турбуттуу эбэтэр бэйэтэ кыра буолан дуу, хайдах дуу адьахай астаах, аха уонна сылаас. Уонна уопсайынан наһаа удобнай. Үчүгэй. Уонна манныгы хаһы да оҥоруоххун сөп. Манныгы хаһы да оҥоруоххун сөп. Үһү түөрдү кыайаргынан бэйэҕэ наада боларынан тут. Түргэн баҕайы уонна бу манна мин сүүрбэччэкэ угу батарабын. Сүүрбэччэкэ уг киирэр манна. Онон Үчүгэй абыраллар. Абыраллар. Уонна кыра буолан ардьаха түргэнник саас сылыйар. Мин бэйэм сиэмэтинэн ыһан олордон бэйэбин уонна ылан стеклянкэлэринэн сабан кэбиһэбин. Онон ардьаха эбэтэр буоллаҕына оһоҕум оһоҕум күлүн бу чугуун иһиппэр кутабын. Бу чугуун иһиппэр ийэм киэнэ былыргы. Ол чугуун иһибэр кутан бараммын иннэ олордон кэбиһэбин. Оччоҕуна ардьаха сылааһы биэрэ турар. Тымныыга иҥҥэ. Тымныыга иҥҥэ оннук туттабын. Онон буоллаҕына бу саамай эрдэ ас биэрэр теплицэм бу диэххэ сөп. Размерин бэккэ таппыкча. Хатырык нэһилиэгин улахан тэрилтэлэрин, спортзалы, орто оскуола дьиэтин, кулуубу, таас музейы, уопсай дьиэлэри бэйэтин илиитинэн тутуһан үлэлэспит, тутууга элбэх сыл үлэлээбит, элбэх оҕолоох ыал аҕата Владимир Лазаревич Дьяконов бу түөлбэҕэ бэйэтин практикатын көрдөрөн ыалга холобур буолар. Ол курдук материал суох диэн олорбокко, бэйэ күүһүнэн булунан, кыһалҕаттан тахсар суолу көрдөөн араас тутуулары оҥорон көрөр, үөрэтэр. Ол курдук сайыҥҥы ардах уута таах тохторун туһаҕа таһаарар сыалтан быраҕыллыбыт трактор массыына көлүөһэтин туһаҕа таһааран уу кутар иһит оҥостубут. Практика көрдөрөрүнэн маннык иһиккэ уу буорту буолбат, кыһынын тоҥноҕуна да эрэһиинэ буолан тэнийэн биэрэр алдьаммат. Уонна оҕуруот аһа хаххалаах буоллаҕына өр турарын учуоттаан уу таһыгар үүнэр талаҕынан күрүө араас көрүҥүн оҥорон көрөн төһө туһалааҕын үөрэтэ сылдьар. Үлэбит түмүгүн көрө сылдьабыт. Онно 16 түөлбэттэн бу быйыл саас бэйэлэрин туохтарынан, инициативаларынан туох водопровод кэлэринэннэр эрдэ олох хаамай первый кинилэр уунан туһаммыттара. Ол иһин буоллаҕына түөлбэлэригэр барытыгар үүнээйи бөҕөнү үүннэрбиттэр. Ону уста сылдьабыт. Уонна биир саамай интэриэһинэй бу Дьаакынов Владимир Лазаревичтаахха кэлэн турабыт. Онно кини уруп айылҕа уутун туһанан бу улахан Беларусь трактор көлүөһэтин быһан буу мунньар оҥорбут. Онно буоллаҕына биир көлүөһэҕэ икки буочука уу киирэр эбит. Онон буоллаҕына өр кэмҥэ холобур бэйэтэ айылҕа биэрбит уутун туһанан үүнээйи үүннэрэн олорбуттар. Өссө бу саамай интэриэһинэйэ күрүө эрэһээнэ эрэһээҥки күрүө диэн ааттыыр этибит биһиги Ону талаҕынан күрүө туттубут, онно онтугата буоллаҕына сүрдээх рациональнай уһулла сылдьар, ханна баҕарар киһи көһөрөн илдьэн туохтуон олордуон сөп. Холобур, бу тимир основалаах уонна бу туоҕа эмиэ тимир. Онон хайа баҕарар уһулан ыллаххына ханна баҕарар илдьиэххин сөп. Бу маннык же мас уурар кыстыыр сир оҥорбут олбуорун барытын итинник кинээри сылдьар уонна өссө хаас куурусса иитэригэр эмиэ хааччах оҥорор эбит. Онон чэ холобур бу дьоннор бэйэлэрэ баҕаларынан үлэлээннэр үлэлэрин түмүгэ көстөн уже кыһыны элбэх витаминнаах аһылыгынан хааччыммыттар. Бу түөлбэ олохтооҕо тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр элбэх сыл үлэлээбит Матрена Ильинична Дьяконова бу курдук уу кэлэн хаһан да үүннэрбэтэх үүнээйилэрбин интэриэһиргээн быйыл үүннэрдим диэн кэпсиир. Үүнээйини үүннэрэҕин уонна холобур быйыл былырыын хайдах үүннэрдиҥ? Быйыл былырыын үүннэрдим. Бу оҕурсу ийэтим быйыл саҥа урожайчылаттым. Зависть уонна туох Горох пастисо. Материалгытыгар игин бэйэҕит булунан. Материалбытын имин мартын бэйэбит буолабыт. Өссө буу киирэн өссө быйа абранныбыт, быйа булдурун. Ола кыһамааппыт. Өссө да кыһаматыктан баҕарабыт. Материал көһүннэҕинэ. Материал көһүннэ. Оттон атын үүнээйилэри олордуохха сөп эбит дуо? Аа, олордуохха сөп. Барытын. Барытын. Дьонтон көрөн, Уну дьоҥҥо тохолобу бирииһит. Тобу кыдьык уу киирбитэ онон Уу киирбитэ наха үчүгэй. Абыранныбыт. Талбыкытынан. Талбыкытынан тугунан туттабына. Бэйэбит түөлбэбит бэйэлэрэ туохтаана мужчиналарбыт. Бу соцсетин кэнэ турайды. Бу түөлбэ олохтоохторо эдэр ыал Анна, Николай Андреевтар эмиэ оҕуруот аһын арааһын элбэҕин олордубуттар. Анна Петровна маннык диэн кэпсиир. Бу Анна Петровна оҕуруотугар кэлэн турабыт. Бу быйыл уу кэлэн өссө мин көрдөхпүнэ былырыҥҥытааҕар өссө элбэппит, кэҥэппит эбит. Бу ол муннугуттан бу муннугар диэри барыта араас үүнээйи. Репчатый луук быйыл саҥа олорпут эбит. Уонна бу кабачкитыттан быйыл мөлтөх да буолан баран саамай оттон үчүгэй ас диэн эмиэ кэпсииллэр. Онуттан Анна Петровна баһаалыста бэйэҥ чэ быйылгы үүнээйиҥ туһунан кэпсиэҥ да. Бу физалис. Бу быйыл хаҥа физалис диэн дьонтон рассадаламмын үүннэрбитим. Онтон иһин үчүгэй баатык үүннэ бу. Аҕаһа туох даҕаны буолунай таҕыста. Ону маны ситтэхтэринэ барыанньалыам диэммин былаанныыбын. Бу былааны былырыын кабачки олордубутун үчүгэй баа биһирээбитим аҕай. Оҕусу курдук тууһуохха да иһин, барыанньа да оҥостуохха иһин. Былырыын тууһааммын син балай да элбэх иһиэбиппит. Онтон арый улахан аһа диэн бу. Биир улахан аһы быһаммын бу барыанньа оҥорбутум. Амсатыаҕым. Онтон баттыар кэллэххэ. Сүбүөкүлэтин баран. Бу сүбүөкүлэни эрдэ рассадалаан таһаарбытым ээ туохха. Рассадалаан дьэ. Үөнүгэ сиэбэтэ да? Ото үөнү ол били саас туохтар куораттар кэлинэр кэпсээбиттэрэ дии ону арассаабытыккатын аҥарын быһан бараммын хайаан туруорбутум эрдэ бастаан. Рассадатын харыстар. Теплицабын маайыга хаппытым ээ. Уонна хаппыста уонна быһыгыакылар рассадата оҥорбут. Ити ол туох помидор мөлтөх оҕус. Улахан көрүүтэ суох. Ол тугу? Бу манна моркуоп ыспытым да үчүгэйдик буора куһаҕан буолан үчүгэйдик тахсыбат. Наһаа ситтэх булурду. Кимбе бу бэһэ помидорбун барытын хаһан түһүөдүммүт Бу ол репчитэй луугум бу сытар. Улахан көрүүтэ суох гынан баран. Бу биир репчитэйтэн бачча элбэх тахсар. Биир репчитэ диэнэн ол маннык кырас тугу олорбутун да? Биир маннык аһа куораттан олордум. Ол биир биир төрөөн бачча элбэҕи таһаарар буолла Биир төрөөн бачча кэлбит. Маннык Оны эн курдук олордубутум дии. Оны уу кутаанынан бүтэрдэ. Оны бүтэ. Олох туох даҕаны эбии аһатыы ин диэн туох даҕаны суох. Эйэн үүммүт эмиэн сатан. Оны бараһы буордаан биэриэххэ буолуо даҕаны. Өссө корневой петрушка бар да? Бу корневой петрушка бар. Корневой петрушка, морковь. Борустуо. Уонна ол салат баар. Быйыл сайыны быһа сиэтибит, онто пока надоел. Бу быйыл гранулированный олордубут. Гранулированный боруобаланды. Он кэм хорох өттө бу буора куһаҕан буолан тахсыбата быһыла. Элбэх баа уубут дэлэй буолан уонна эрдэ олох от бэс ыйын хаҕаланыыта бэриллэн бу хаҥа быйыл хаппыыста олоттум. Уулаах буоламмыт наһаа абыранабыт. Туох даҕаны буолунай. Төһө баҕара да хаппыыста хаамай ууга наадыйарын киһи барыта билэр буоллааччы. Ол бу хаппыыстабын эрдэ олох маай ыйга теплицаҕа таһаараммын рассадалаабытым. Уонна бэс ыйын ортотун диэки таһааран олордум. Ол рассадатын иин бартын бэйэ. Рассадатын иин бэйэ. Уопсай хас төһө хаппыста бар? Дүрдүнтүн тахсалар. Дүрдүттэн тахса хаппыста. Баһаам Бір ол аан бастаан олордо. Быйыл аан бастаан. Быйыл баҕас хаппыста атыыласпат нибин диэммин баҕаһан аһалаахпын. Адьах улахан качааннаах Уже качааннары номнуо Эмиэ Билии түөлбэ олохтооҕо Евдокия Николаевна Слепцова үүнээйитин оҕуруотун аһын туһунан бу курдук кэпсиир. Былырыын аҕыйах ыспыт буоллахпына, быйыл элбэх суорду ыстым диэххэ наада. Арбуз олортум бу быйыл арбуһум уруккутааҕар урук олордор этим даҕаны уруккутааҕар элбээтэ быйыл тахсыбыта элбэх уонна перец диэн оҕурсу диэн буолнай ыллым. Помидоры быйыл буолнай ыстым. Эмиэ аһа буолнай тахан бысталаатым. Бу да пробаттаах буоламмыт абыранныбыт. Туох да уубут бэйэбит киэнэ ханаатахпыт аайы дэлэй. Аны оттон эһиил эмиэ суорпун өссө элбэтэр санаалаахпын, өссө эбии теплица тутуом уонна сирбин манан өссө эбии оҕуруот оҥороммун эмиэ үүнээйибин өссө элбэтэн иһиэм этэ. Туһалаах эбит уонна кыстыыр аспытын мантан булар буоллахпыт. Кыһыны быһа сиир аспытын ыһыахха дылы холобур сиибит мин былырыын оҕурсуспутум олордон бараммын консервэлээмин ыһыахха дылы иһиэбитим. Арбузпутун былырыын уончаны ылбыт буоллахпына быйыл оннооҕор элбэх курдук буолуох курдук быһыылаах. Онтон уулаах буолан абыранныбыт уонна бу иридиискэ эҥин чаннык маннык суорпут элбэх. Өссө атыылыахха сөп эбит. Аты атыылыыр киһи атыылыыр те аны буолааны ти кыайан атыылаабаппыт. Маҕаһыын ылбат иһин дьэ уонна дьоннор барыттан ыаллар теплицэлээх буоланнар оҕурсум кыайан барбат. Оҕурсу даҕаны Санан быһан бараммын атыылыахха да эмиэ сөп эбит буоллаа дии. Атыылыахха да сөп, атыылаһар киһи баар буоллаах, холобур атыылыахха да сөп буоллаа дии. Инникитин ону туһу. Аха. Билии түөлбэҕэ киириигэ бастакы дьиэҕэ олорор Кириллиннэр эдэр ыал быйыл оҕуруот аһын арааһын кыайа-хото үүннэрдилэр. Бэрт кыра турар сири ордорбокко барытын кэрийэ оҕуруот аһын араас көрүҥүн үүннэрдилэр. Бу ыал элбэх кыра оҕолоохтор, улаханнара иккис кылааска үөрэнэр. Кириллиннэр эдэр ыал бэйэлэрэ олоххо олус тардыһыылаах, аныгылыы олохтоох, үлэлиири сөбүлүүр үлэһит ыал буолаллар.